Čokoladu, a na posljedku su otišli u kino. Međutim, učitelj se u gradu razboli i ostaje u bolnici, a djeca se moraju sama vratiti. Na povratku ih zatekne zimsko nevrijeme i vlak stane pred snježnim nanosom. Zahvaljujući pomoću djece, željezničari oslobađaju vlak. Radi se naravno o filmu Vlak u snijegu. Igrajmo se rata. A se ne igra se ženskama. Igrajmo se svatova. A tko će biti mlada? Ja. A baš si mi ti za mladu. A ti jesi, pogledaj se u ogledalu. Guska, ti si guska. A ti poljena pizza. Marija. Prestanite divljakuše. Da ste čupane ženci glava i će mlad ostati ćelava. Imam prijedlog. Brojimo po koju zapadne, ona će biti mlada. 3 mesara buhu klala, buha si, buha tam, pa je ipak zašla van. Nije pravedno. Kako nije? Pa nisam ja brojala. Pravedno je, ja sam gledao. Moramo još izabrati mladoženju i barjaktara. Ja predlažem Peru za mladoženju. Neću Peru. A koga bi ti? Ljubana. Ja se ne smijem ženiti. Veli tata da se prije ženitbe mora vojsko služiti. Pričekaj me, Ljubane. Ode Ljuban u vojsku. Ode Ljuban u vojsku. Ode Ljuban u vojsku. Nema ti druge nego Pero za mladoženju. Pero. Dosta je natezane, pripremimo svatove. Zbogom dijete, Bog te blagoslovi. Čuvaj nam dijete,
odhranili smo je, mučili se, a sad je tebi predajemo i pazi kako postupaš s njom. Inače... Bogo majko, ode tvoja pralja. Ogo majko, ode tvoja pralja. Nije tvoja večer moja, nije tvoja večer ljubav. Evo i dole se ne čuo poku za blagoslov. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Idem ja po novu vodu. Glava! Pa kakva glava? Ajo, ljudi, nešto tu iz zemlje za mrcine. Duhovi! Ma kakvi duhovi u pobjela dana? Duhovi poganih krava, volova i janjaca. Ma pulaznite, ajde pope da obavimo ženitbu. Zbogom zlato i baštevi načine. Evo ti domodoženje odvalio straha. Ti si jedan magarac, miči mi se sačio, pun! Dobro si mu odbrusila.